Felis Sabat. Nos ta contento cu nos tin e oportunidad mi ama ruman despues di algun dianan di por tog ta aki banda di montaña pa asina hunto nos por tin un servicio di comunion hunto cu Jesus. Ruman, nos bai tin un sermonet cortico pa prepara e curasonnan di manera cu nos por sinta na mesa hunto, laba pia anto sinta na mesa esnan cu tu falta. Pero mi ke invitá bo buska den bo Beibel ku mi Juan 13, versíkulo 8. Nos ta lesa i nos ta resa i nos ta drenta den e sermonet kòrtiku pa prepará e kurasonnan. Juan kapítulo 13, versíkulo 8. Pedro a bis'é, Hamas lo bo no laba mi pia. Hesus a kontest'é, Si mi no laba bo pia, òf si no laba bo, bo no tin parti ku mi. Eterno Dios, kompaña nos awor den es sermonet i permití ku nos por skucha Señor su Santu Espíritu su stèm di manera Tata di amor ku nos por ta prepará pa nos por sinta na mesa despues di e rito di humildat. Keda ku nos i kui ku e iglesia, nos ta pidi esaki den nòmber di Hesus. Amen. Rumannan, si nos por para ketu awe mainta, Pedro tabata tin un konfirmashon ku pa e no tabata nesesario laba pia. Cual ta masha normal, pasobra Pedro segun e tur cos tabata bay segun su manera di pens'é, segun su manera di biba, etc. Anto el a bin cu e proposicion, ora Jesus a yega na dje, pasobra Jesus a cuminsa na algun caba, ora Jesus a yega na dje, el a bisa Jesus, Hamas lo bo no laba mi pia. Ora bo ta bon nos comprende cu Pedro tabata pensa cu simplemente no tabata necesario, mi ta bautisa caba, mi ta cana hunto cu e Maestro, mi ta su discipel, paskico mi mester laba pia? Pero rumannan, kisas algun di nos por ta pensa mesun kos hoy mainta. Pero laga nos konfirmá loke Hesus a bisa. Hesus a bisa Pedro i a kontest'é, e Beibel ta bisa, Si mi no laba bo, lo bo no tin parti ku mi. Keme Hesus a bai direktamente na e kontesta ku Pedro tabata kisas pasa por alto. Pedro, bo ta boutisá. Pedro, bo ta miembro di iglesia. Pedro, bo tin puesto. Pedro, bo tin tur kos. Bo ta mi man drechi, bo ta kana ku mi. Pero si mi no laba bo, bo no ta drenta e Reino di Dios. Ruman, ta bon pa nos komprondé esaki, pasobra algun persona te ainda, rumannan, kabamento di mundu, final di e historia di es mundu aki, ainda ta pensa ku no ta nesesario, no ta dje importante ei sinta na mesa ku Hesus, no ta dje importante ei pa ser rito di humildat. Mi por hasi otro manera, ata mi a bautisá kaba. Rumannan, mara bautismo ta tur kos. Mara bautismo tabata tur kos, rumannan. Pero bautismo ta e kuminsamentu di tur e kosnan, rumannan. Simplemente e kuminsamentu. Anto un hende bisa, no ta manera bo ta kuminsá, ta manera bo ta kaba. Esei ta konta, rumannan. Anto mi ta kere Hesus kere yuda Pedro tambe den su afan, den su pensamentu. Rumannan, un otro kaminda den mesun Juan aki, kapítulo seis, kapítulo seis, mi ta dis pasa riba nan, 53 a 56, wak Hesus a bisa e disipelnan aki, papiando ku su disipelnan, hòmbernan ku el a kana kuné bintikuater shete. E ora ku Hesus a bisa nan, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, si boso no kome mi karni, òf karni di e Yu di hende, i bebe e su sanger, boso no tin bida den boso. Ke mi ruman, Hesus kere yuda nan komprondé ku ta dor di kome i bebe su sanger nan lo forma, òf e lo forma parti di nan bida, ante ora nan por tin bida den nan. I Hesus tabata papia di e bida temporal, e bida limitá aki. Ruman, Hesus tabata papia mas bien di bida eterno. Rumannan, bida eterno ta kuminsá den nos ora nos partisipá na e rito di humildat, na e komementu i na e bebementu di e sanger presioso di Kristu Hesus. Amèn. I rumannan, saltando e konan ei, bo a salta bida eterna. Bo no por salta nan tob'e kai den bida eterna tòg. Ta esei Hesus ke tabata ke pa su disipelnan komprondé. Versíkulo 54 el a bisa, Esun ku kome mi karni i bebe mi sanger tin bida eterno. Amen? Laga mi bisa atrobe na papiamentu pa rumannan tende. Esun ku kome mi karni i bebe mi sanger tin bida eterna. Ke no, no, no ku e lo haña, no, e tine. Basta e kome i bebe mi sanger, Hesus a bisa. Anto wak ku ta bis'é mas leu, no? I lo mi lant'é Den e último dia. Ke mi ruman, si bo partisipá awor aki na e ritonan aki, tantu esun di humildat, si bo partisipá, ruman, na e komementu di e kurpa di Kristu, ku ta e pan ku nos ta bai usa, ruman, sin zuurdeeg, i tambe bebe for di e biña ku nos ta kere pa medio di fe, ku ta representá e sanger di Hesus, wak ku Hesus ta bisa aki, Si bo kome nan, ruman, a tin bida den bo kaba, i ora bo sosegá den e graf di morto, pa motibu ku bo a partisipá. den Hesus òf ku Hesus, tantu su karni ku su kurpa, ruman, ora bo tabata bibu, ruman, bo ta bai sosegá ku bida den bo. Amèn. Ante e ora ei Hesus ta bisa e ora, e ora ei tin sentido pa mi lanta bo den e último dia. Kiba ruman, e lantamentu di e último dia aki ta pasobra ya kaba ba forma parti di e bida eterno ku Hesus ke duna e sobranan. Amèn. Pero rumannan, si bo no tin esaki, e ta bira super difísil. Versíkulo 55, Pasobra, Hesus ta bisa e ora ei, dikon? Pasobra mi karni ta kuminda berdadero i mi sanger ta bibida berdadero. Wak kon Hesus ta pone, rumannan. Hesus ta pone kla pa nos realisá ku si bo partisipá, si bo ta partisipá, anto lógikamente rumannan, bo ta partisipá na e kurpa berdadero òf na e kuminda berdadero i e bibida berdadero, rumannan, kual ta simbolisá simplemente e kurpa i e sanger presioso di Kristu Hesus. Anto 56, Juan 6, 56 ta bisa, Esun ku kome mi karni i bebe mi sanger ta permanesé den mi i ami den dje. Ruman, Hesus ta hasiel personal, a? E di, no esnan, no e grupo, sino esun. Personal, personal, ruman, manera doló ta. Sa doló ta personal, a? Ruman, e hecho ku bo ta sinti doló, no ta tur e ta sintié, ba tende? Tin bia bo ker sa ku ta tur e ta sinti bo doló. No, ta bo so ta sintié. Bo pega bo kurpa na mi kurpa, mi no sinti bo doló. Asina salbashon ta, rumannan, algu sumamente personal. Anto ora Hesus tabata ke pa Pedro komo de Pedro basá riba esaki, mi ke pa bo realisá ku e echo ku bo a bisa mi ku hamas lo bo no permití mi laba bo pia, Pedro, ke men ku bo no ta komprondé. I rumannan, por esta mi hinda ku hopi di nos tampoko no ta komprondé loke Hesus kier a splika Pedro, ni es mas, tampoko nos ta komprondé, rumannan, e rason importante di Santa Sena, òf Sena di Señor. Rumannan, ta nada straño, nos tur sa ku ta normal ora ku tin partisipashon, ku ta bai tin sena, rumannan ta kuminsá viaha. Rumannan ta kuminsá viaha di iglesia un pa otro. Ah no, iglesia Montaña tin sena, anto mi ta bai Spaspen. A mi ta bai loko ta konta aki si mi ta bin, anto otro siman ku tokó aba atrobe mi ta bin bèk. Pasobra bo mes sa no, rumannan, nos no a komprondé kos. Algun bia nos no ta komprondé, rumannan. Pero rumannan, nada di loke Hesus a duna no ta dimas. Tur loke Hesus a duna ta nesesario. Amen. Nan ta importante i nan ta urgente. Ruman, no tin nada den e plan di salbashon di Dios ku ta dimas. Si nos no ta komprendé ta nos doló, pero ruman, Dios ke pa nos realisá ku El a dun'é ku propósito. No, mi ta parse mas di bia ke si mi por bai, no, no, kos ta malu pa mi. Ruman, halo si bo muri awor. E ta mas malu pa bo e ora ei. So ainda bo tin chèns di dreché. Pedro tambe a pensa men ko, kaná nuntu ku Hesus, ku no ta nesesario. Hesus di, Awèl, mi amigu, si bo no laga mi labá bo, u no tin chèns pa bo. Rumannan, nos por komprendé ora ei ku Pedro mester a realisá ku Hesus a bis'el, Pedro, meskos ku awe, meskos ku abo tambe tin hopi kristiannan di kual ta pensa ku si nan rechasá e labamentu, tòg nan lo partisipá den bida eterna. Rumannan, nos a lesa algun versíkulo ei pa yuda nos komprendé. Rumannan, Pedro tabatin un problema. Pedro tabatin demasiado hustisia propio. Pedro tabata arogante. Pedro tabata mas bien hasi kos pa hende bisa i rondó di su koleganan tabata hasi kos pa nan realisá. Pedro ta e úniko hòmber ku a kanda riba laman, pero el a hasié rumannan pa otronan mira. Basá bèrdat riba e Palabra di Dios, pero el a lubidá ku ta Hesus a pone ku e por a kana, ku el a bai hasié pa nan. Ruman, nos tur sabi e historia kiko a pasa. Rumannan, Pedro ta tin un situashon ku Dios ta tin ku san'é promé ku e bai graf òf promé ku e bini di Hesus. Amèn. Anto akinan Hesus a mustr'el, Pedro, si bo no laga mi labá bo, lo bo no tin parti ku mi. Rumannan, pa tres aña i mei, Dios, Hesus a tolerá Pedro, su arogansia, su konfiansa propio, pero sin embargo, na e alturanan ei, yegando na e último biaha ku Hesus a sinta na mesa ku e disipelnan aki, ku e último sena, ruman, Hesus no por a tolerá ku Pedro ta sigui konfia manera e ta konfiando den su mes. Hesus ta tin ku yud'é komprendé, Pedro, si bo sigui konfia manera bo ta konfia den bo mes, bo ta bai pèrdí, bo ta bai kai. I si bo no arepentí, Pedro, bo ta keda afó. Yegando na final, ruman, Hesus ta tin ku yuda Pedro realisá, Pedro, no solamente no ta bo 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 mester di informashon, pero bo mester di transformashon. Ruman, hopi di nos ta bin iglesia bin buska solamente informashon, bo tende? Anto nos ta kalifiké, awe e predikashi ta malu, awe si e ta bon, bo e ta mas o menos awe. Ruman, ta informashon bo tin mester, haló! Transformashon bo tin mester, apresiado. Anto den e predikashi ku bo ta kalifiká malu, e kisa Dios a bisa bo ku bo ntende. Anto ta koe Dios kier a bisa bo. Pasobra bo ta buska informashon, pero bo kai sinti bo di, Señor, abri mi mente pa mi tende ki bo ke bisa ami awe. Lego mai loke pastor ta papia, bai hende ku ta papia dilanti, Señor, bisa ami e kos ku mi tin ku sa, pasobra si esaki ta mi ultimo dia di bida, a lo menos mi a tende. Amen. Robi nos ta kalifiká Dios simplemente basá riba e instrument ku e ta usa. Rumannan, un tin instrument, ta Dios usa puru pa skucha. Pero mayoria bia, ruman, nos ta buskando kaminda tin bon predikashi, predikashi elokuente, predikashinan poderoso pa nos keda e meun hende ku no ta. Nos ta nos ta niun kaminda. Pero Dios ke pa nos realisa kon importante ta permiti Jesus laba nos, rumannan. Jesus a bisa Pedro, Pedro, si mi no kambia bo kurason, si mi no transforma bo karakter, bo no tin parti ku mi. Ruman Pedro, Jesus a bisa Pedro, Pedro, si bo no laga mi laba bo di e konsepto robes ku bo tin ei, bo no por haña salbashon. Pedro, wak, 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 Jesus ta papiando ku su disipel, rumannan. Komo ta bintikuater shete nan a kanda ku Jesus, tòg nan ta tin un nesesidat masha grandi mes. Kòrda mi ku bo, ruman, ku ta mi ke ban serio. Pedro, si, wak, wak, Jesus bisa, si bo, si bo laga mi laba bo, ah, perdon, Pedro, si bo laga mi la kambia bo en bo hustisia propio, ku ta práktikamente barata barata i stòp di dependé riba bo mes, lo bo no tin parti ku mi. Si bo no laga mi laba bo, Pedro, dje e dea ku bo rumannan tin rumannan no ta nada straño ku ta pensa e kos ku nan ta hasiendo, e manera ku nan ta hasié, e forma ku nan ta hasié, nan ta salba kaba. Kaminda salbashon ta pa fe, ruman. Ta un hende tin ku salba bo, bo salba bo mes. Nada ku bo hasi lo no kontribuí na bo salbashon. E salbashon ta kla kaba, aseptá bo tin ku asept'é. Amen? Bo sa ruman ora bo yega den restaurant ruman bo kai sinta ruman, bo pidi un kuminda, ruman e uniko ku bo hasi basha maga salu of peper riba dje, nada mas. Bon bo bay herebe aros di nobo ruman bo bo ta keda kasi e. Keme ora bo yega koko nan pone pa bo ruman e bo tun kome. Of bo tin mingu tipo. Ruman salbashon ta asina. Amen? Keme salbashon ta kla kaba apresiado, asepta bo tin ku asept'e. Anto ta p'esei, ruman, nos mester realisá ku Hesus ta tin ku bisa Pedro, so Pedro ta kere ku e konan ku e ta ta hasi, e e semper ta yanchi te forsa, e ta papia promé, e koe ta, ruman, Hesus kere bisa Pedro, No! No ta asina, mi amigu. Tin kos mas profundo, mi ke transformá bo, mi ke bo biba na, Pedro, skucha mi bon, si bo no permití mi hasi bo manera mi, Hesus tabata bis'é, bo no ta drenta. Mansu i humilde, konfiando den bo Salbador. Ruman, si Pedro no a yega enanan, nunka, nunka Pedro lo no a haña chèns di drenta, ruman. Pedro, laga mi kambia bo aktitut, bo komportashon, Pedro. Si mi no lo kambi'el, Pedro, bo no ta bai tin rei, bo no ta drenta den reino di mi Tata. Pedro, si mi, si mi, mi por a tolerá bo pa un par di tempu, pero awor sí mi no por tolerá bo sistema mundano mas. Ruman Hesus a tin ku bisa Pedro, Mi no por tolerá bo sistema mundano mas. Si bo no siña konfia den mi, lo bo kai. I dicho hecho, rumannan, despues di e Santa Sena aki, tantu Pedro komo Hudas a kai, ruman. Hudas a kai sin bin nunka mas. Pedro a un chèns, ruman, di chirapa. Di chirapa el a un chèns, ruman. Despues di Santa Sena nan ke kai. Dikon? Pasobra Hesus kier a splika nan, ruman, nan ta ta ignor'é ko. Nan ta ta hasi wegu, ruman. Awe mira, si bo tin plan di hasi wegu ku salbashon, ruman, un ku otro manera, no un ke esaki si. Ma e sena ta asina serio ku Hesus a bisa, Hasié tanten ku bo ta kere den su segunda benida. Amen? Ruman, despues di un sena manera esaki, Pedro ku Hudas a kai. Pedro a kai, ruman, e chèns bin bèk, Hudas ya mata su mes, ruman. E mes a horka su kurpa. Despues di su sena, ruman. Pasobra el a bai sena, pero Hudas no kambia den nada, ruman. El a bai sena kòrdando riba e sèn ku e tin ku haña i wardando e chèns ku e tin ku entregá su maestro. Ruman, kisas awe binti bo ta akinan sintá, bayendo sena, pero ku plan den bo kabes ku despues sena bo ta sigui gewoon ku bo pikanan, bo ta sigui gewoon ku bo bida normal. Ruman, kual ta? Ami tin problema ku e koi, pero si Dios a manda bisa bo, si e no laba bo, ruman, si Dios no laba nos, nos no tin parti kuné. Amèn? Entonces e mester ta kla pa nos, ruman. Niun hende mester be sluip niun hende, ruman. Dios ta tokó. Nos mester be vigilá. Ami ta vigilá bo, ruman. Dios ta ban serio. Ora ta drumi, ruman, drumi ta drumi. Ruman, Dios ta hasi tokó. Ami ni shelu tampoko. Pero loke el a bisa mi papia ku bo, mi ta papia ku bo, ruman. Manera el a pone den mi kurason, mi rumannan, Hesus a bisa Pedro, Pedro, e labada aki ta indispensabel. Mi mester laba bo, e ta nesesario, e ta importante i ta urgento, urgente. Bo boutismo ta pa simplemente inmershon, pa testimonio, pa kuminsá e bida, pero esaki ta konfirmá. E labamentu aki, Pedro, ta konfirmá ku lo bo drenta den mi reino sí òf nò. Durante tur hende bo boutisá, partisipá na e sena, laba ruman, laga Hesus kambia bo, transformá bo karakter, esei ta konta. Un ta manera bo ta kuminsá ruman. Nos tur a kuminsá kasi den mesun kaminda, pero ruman Dios ta wak ken ta kaba manera e ke pa nos kaba. Ruman, einan nos tur ta kai riba e mesun plataforma, bo ripará? Lo ban sere ora ruman pa nos por realisá e meinta ku Dios tin algu sumamente importante di bisa nos ruman. Ma versíkulo dies Hesus a bisa, Esun ku a baña mester, perdon, nuebe Pedro a komprendé rumannan. Ora Pedro a komprendé, pasobra ke Pedro di atrobe su propio opinion. Hesus ku mi laba bo pia, Pedro, ta sufisiente. Pasobra ke di, No, no, Señor, awel, laba henter mi kabes. Un ta tin mester kabes ku pia. No, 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 ta bo pia so. Riba semper Pedro ki ta tin problema, e ke su konseho ta riba. Wèl e ta kanda ku Hesus, pero e ke bisa Hesus ke Hesus tin ku hasi. Señor, si un hende bin anto e pidi bo pordon shete bia, bo tin ku pordon'é? Hesus di kuné, Mi amigu, ki dia bo ta siña? No shete bia, bo sa ke awor? Shete bia 70. Saka bo sama awor. Normal e pordon ta da tres bia ruman, pero Pedro bin ku hasi la banechi, el hasi kompleto. Shete bia, Hesus, si un hende bin, Hesus di kuné, Ah, no shete, 70 bia shete. Awor Hesus ta bis'é, Bo pia ta sufisiente. No, Señor, awor mi a komprendé. Ah, no, kuenta keda afó sí, laba henter mi kabes, N tin mester. Pakiko? Pasobra semper ke hay ke show off, semper, rumannan, skucha mi bon, Pedro ta tin ku kai pa el a komprendé Hesus manera Hesus ta ke pa e komprendé. Si e no a kai, lo ta tin problema, ruman. Ma algun di nos tin ku kai, rumannan, kere mi. So Dios ta keda papia papia rumannan no ta pidi, pero ta realidad ta ruman esnan ku no komprende Dios tin ku kai despues bo kaida ruman ora bo por ta un cristiano normal. Kere mi ruman. Ta nada straño. E lo sosode ku tur dos disipel ku a kana 24 shete ku Hesus. Ok, ke mi ruman Hesus kere yuda ku manera Hesus a bisa versikulo 10, esun ku ta bañá mester laba su pia so, pasobra e ta kompletamente limpi kaba. I boso ta limpia, wei ta bin, i aunke no ta tur. Mi ruman, Hesus kere bisa Pedro, Pedro, mi por bisa bo ku ai bosnan no ta limpi. Ma Hesus no tabata sa, pero dikon Hesus un bisa? Ruman, Hesus duna un tur, meskos duna ami ku bo chèns, nos tur di por revisá nos bida i revisá nos kurason, ruman. Ke mi a wak, ruman, bo no wak ken esun hasi, e ruman, e bròder, wak kiko abo ta bezig kuné. Pasobra bo kome e karni, bo ta kome pa bo, ora bo bebe sanger, bo ta kome, bo ta bebe pa bo. Si nan a bebe no, bo mori, bo a pa abo hasi bo parti. Pasobra relashon ta perso, salbashon ta personal, rumannan. Djesun, pasobra e tabata sa ken, Bijbel bisa, e tabata sa ken tabata bai traishon'é, pa e motibu aki el a bisa, No ta boso tur ta limpia, ke men pa no sa ku Hesus sa, rumannan. E tabata sa kua di disípulonan no tabata limpi i kual tabatin mester di yudansa, kual tabata bai aseptá su palabra. I ruman, tabata e último sena ku Hudas a partisipá den dje, i nan kaba e tende tur e ku el a bai traishoná Hesus tòg. Pasobra Hesus no por a desvi'é el for di e plan ku e ta tin, for di e amor pa plaka. E echo, rumannan, ku Dios no por a kit'é for di amor pa plaka, amor pa plaka a kit'é for di Dios, ruman. Rumannan, e rito di humildat e ora ei. Versíkulo 14, Si ami anto, e Señor i Maestro, laba boso pia, boso mester laba pia di otro. Pasobra mi a duna boso un ehèmpel 15 pa boso tambe hasi manera ami a hasi ku boso. Rumannan, nos yega na e rito di humildat. Un tin kuenta ami ta grandi, abo ta chikitu. Ami ta profeshonal, abo ta nobato. Ami ta ariba, abo ta abou, rumannan. Na rito di humildat, nos tur ta bira pareu. Amen? Bo posishon, ruman, ta importá, bo, nos ta bira pareu. Dikon, rumannan? Si nos no por bira pareu aki bou, ruman, den iglesia komun i koriente aki ta bira difísil pa nos bira pareu ora nos yega shelu, ruman. Ta pensa fe kinan Dios ke kòrta e kor, ruman. Pa nos realisá si nos no permití Dios laba nos, rumannan, for di nos estilonan mundano, for di e kosnan ku nos ta hasi, rumannan, for di e kosnan ku Dios a yama nos for di skuridat, si nos no permití Dios laba nos, rumannan, si Hesus no produsí den nos su karakter, rumannan, nos por sigui bai iglesia numa, kual normal. Pero, rumannan, Hesus a bisa kaba, bosnan no ta bai tin parti ku mi. Ke rumannan, e mihó rito pa eliminá orguyo, arogansia, hustisia propio, ta e rito di humildat, ruman. Se ta, nos ta bai hasi orashon, despues di mi orashon, rumannan. E personanan ku no a partisipá ainda den e rito, rumannan, tin e oportunidat pa hasiel rápidamente. Duna espasio, rumannan, pa nan bai laba pia, bai laba pia, bin bèk, rumannan, suma ku e mayoria hasiel, di tal manera, rumannan, ku nos por bai den e siguiente parti ku ta sinta na mesa. Oke, laga nos un palabra di orashon. Soberano Dios, nos no por ninga weme ainda ku Señor a papia ku kada un di nos. Señor, ata nos aki, laba nos, Señor. Laba nos paden i pafó. Laba nos, Señor, di tur nos inhustisia. Laba nos, o Señor, di nos orguyonan. Laba nos di nos arogansia. Laba nos, Señor, di e pretenshon ku nos tin di kier sa ku nos mes por salba nos mes, Señor. O Eterno Señor, nos ke ta manera Abo, Hesus. Nos ke ta mansu i humilde di kurason. Ta p'esei nos ke pidi Bo, Hesus, siña nos esaki. Yuda nos, Tata di amor. Yuda nos komprondé, o Señor, ku di bèrdat Bo a duna Hesus komo ehèmpel. I si Hesus, siendo Dios, Emanuel, ku a disidí di hinka rudia laba pia di e ser humano, ken nos ta, Señor? Kuantu nos tin ku nos no por skohe pa hasi manera Hesus a hasi? P'esei, o Señor, yuda nos. Ku e labamentu e meinta, Señor, ku nos ta partisipá por ta labamentu interno. Ku mientras nos ta labando pia di otro, e Spiritu Santu ta laba nos kurasonnan, Señor. Laba nos, saka tur piká, tur tentashon, Señor, ku nos tin ta karisiá, tur kos, Señor, ku nos sa ku nos ta hasiel ku ta kontra Bo boluntat. O Eterno Señor, laga ku ora nos sinta na mesa, nos por sinta dignamente i ku ora nos kome for di e kurp, e pan ku ta representá Bo kurpa, Señor, i ku nos bebe for di e biña, Señor, ku ta representá Bo sanger, nos por kome i bebe bida eterna i no kondenashon pa nos mes, Señor. Ta p'esei, o Señor, pordoná nos na e momento aki. Libra nos di tur inhustisia. Di tur piká, Señor, i permití ku ora nos sali for di e lugar aki awe, nos por ta limpi, limpi, Señor, i un página nobo a kuminsá den nos buki di bida. Keda ku nos, Señor, i bendishoná nos durante e servisionan aki. Nos ta pidi esaki den nòmber di Hesus. Amèn. Nos ta komprendé ku mayoria di persona ya a partisipá kaba den e rito di humildat, pero tòg nos ta pisa si bo ta aki na awe meinta, bo ta entre nos komo amigu, Bon bin prepará, lo menos bo ta sinti ku bo por partisipá. Bo por partisipá, simplemente ruman, konfesá bo piká, anto ri bo por partisipá den e rito di humildat, pasobra e ta pa pekadornan. Ku bon Dios bendishoná bo.